Конституцие улшӑнусем кӗртес тӗлӗшпе йӗркеленӗ сасӑлава ирттерме Чӑваш Республикинче 9000 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен хушшинче ҫак кунсенче коронавирус ернӗ тӗслӗх пулман. Анчах сывлӑхӗсене хӗрхенмесӗр ҫак тивӗҫе пурнӑҫланӑшӑн вӗсене хушма 5000 тенкӗпе хавхалантарма йышӑннӑ. Ҫак тӗллевпе республика бюджетӗнчен 50 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кун пирки паян тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков пӗлтерчӗ. Республикӑра пӗр суйлав кампанийӗ тепринпе улшӑнать. Халӗ республика авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче иртекен суйлава хатӗрленет. Чӑваш Ен ун чухне республика пуҫлӑхне тата мӗнпур муниципалитет депутачӗсене суйлӗ. Республика ертӳҫин пуканӗшӗн хальлӗхе 8 кандидат тупӑшма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшне партисем тӑратнӑ, тӑваттӑшӗ хӑйсем тӗллӗн. Иккӗмӗшӗсен кандидат пулнине ҫирӗплетес тесен депутатсен сассисене ҫеҫ мар, халӑх сассисене те пухмалла. Кашни кандидатӑн 4632 сасӑ пухмалла. Кӑҫалтан Чӑваш Республикинче ҫакна электронлӑ майпа та тума май пур. Ҫакна валли патшалӑх порталӗсен сайтне кӗмелле. Хӑй тӗллӗн суйлава хутшӑнакан 4 ҫынран хальлӗхе иккӗшӗ, Олег Николаевпа Андрей Ильдименов, ҫакӑн пек сасӑсем пухма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен пухмалли мӗнпур сасӑсен 25%-не электронлӑ майпа пуҫтарма юрать. Республикӑра пурӑнакансем вара 2 кандидатшӑн хӑйсен сассине пама пултараҫҫӗ. Пӗр ҫын кандидатшӑн хут ҫинче те электронлӑ майпа та алӑ пуссан ун пӗр сассине ҫеҫ йышӑнӗҫ. Кандидатсен сасӑсене утӑ уйӑхӗн 24-мӗшӗччен пуҫтарса ҫитермелле.